Салам пурне те, туссем! Эпир сире Ялавра хваттер туянни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Ыйтусем чылай пулчӗҫ те ҫавӑнпа обзор ӳкерес терӗм. Мӗншӗн эпир Ялава суйларӑмӑр-ха? Ялав Шупашкарта вырнаҫнӑ Новый городри ҫӗнӗ жилой комплекс. Кунти ҫуртсене ушкӑн-ушкӑн туса лартаҫҫӗ. Ҫуртсем хушшинче машинӑсем пачах та пулмаҫҫӗ. Унта парк евӗр йывӑҫсем ӳсекен тавралӑх, ачасем валли, аслисем валли канмалли вырӑнсем, уҫӑлса ҫӳремелли тротуарсем, вӑйӑ вылямалли бульварсем пулӗҫ. Ача садне купаласа лартнӑ, килес ҫул туса пӗтереҫҫӗ. Шкул та проектра пур. Ялавра пысӑках мар тӑхӑр 12 хутлӑ пӗр подъездлӑ кирпӗч ҫуртсем лартаҫҫӗ. Кунта ятарлӑ скут-система пур. Ҫурт йӗри-тавра подъездсенче видеонаблюдени ӗҫлет. Хваттерсенче умный дом экосистема тӑваҫҫӗ. Автономное отоплени, white-box отделкӑпа электрикӑна веҫех кӗртеҫҫӗ. Ялава илсе ҫитерекен ҫулсене сарнӑ, троллейбус линийӗ те пур. Тыт та ту девизпа ҫӗнӗ чӑваш хули хӑпартакансем чӑнах та пултараҫҫӗ. Ялавӑн чи пӗлтерӗшлӗ принципӗ – ирӗклӗх. Кунта пысӑк та ирӗклӗ хваттерсем, пысӑк кухня-гостинӑй, кантӑкӗсем чылай пулнипе питӗ ҫутӑ, чӳллӗ маччасем, оригиналлӑ балконсем. Хваттерсене беловая отделкӑпа та, авторский дизайн-проектпа та туса сутаҫҫӗ. Авторский дизайн-проектпа хваттер туянсассӑн ҫывӑх вӑхӑтрах куҫса пурӑнма та пулать. Ялав вӑл тӑван ене юратни. Ахальтен мар ӗнтӗ ячӗ те чӑвашла янӑрать. Эпир те тӑван ене, тӑван чӗлхепе культурӑна юратакансем, ялавӑн ырӑ планӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн пӗр иккӗленмесӗр кунта хваттер туянса хамӑр малашлӑха ялавпа ҫыхӑнтарас терӗмӗр.